Etagwa Rita Mwenda Saito, rwimbo rwitagwa Kiurutani kia ugwati kieja. Mwathani umbithe mathagune jaku. Somebody say amen. Amen. Kama ya kiurutani gia speed na gia twitha, lakini Ya kwi muntu kuthoma comments cia post eu kiri fan page ya Weru TV. Muntu umwe arure ukagutha wathi twita speed ya 500 na twi namba 41. Kweli wengine wanaenda speed inatoshana. Wita speed ya ate muthikiria Weru FM 96.4 kiri mubango wa Chanchamuka. Karibu sana kiri round 2 ya mubango yu. Na turi live kiri Weru TV. Karibu sana, mutegeri wa Weru TV. Karibu ani kwa Weru FM 96.4, mubango witagwa Chanchamuka. Na rukirwa narua turi na Mheshimiwa Karimi Njeru kana Karimi Karimi CPA. Karibu sana Mwesh. Thank you very much nontu bwa twonera kanya rukirwa narua. Karimi ni fiscal analyst kiri obisi ya senator. Karibu sana CPA. Asante sana Martin, asante sana Karimi County. By the way, mbitawa Karimi County nturene. Menya mwanya. Ala. Mbitawa Karimi County. Nkethia Mumiru wonthe. Pia sasa kidogo kidogo. Weru TV. Nkethia muthikiriria wa Weru FM na mutegeri wa Weru TV. Na ndibure sana management ya Weru, asanteni sana. Indeed, Weru niete weru bwetu bwa kumenyithia Amiru na ubelethia bura makarika yaya kwendelea ndene nthi yetu. Na ki mutegeri twatanire ki ipindi giki kia Chanchamuka, tuki aa nio twirana uma. The very truth. Aya. Uro timbisi mbitawa Karimi, Kweli, umite mic kidogo, Kangeta. Mwesh, mic. Good. Very good. Mbitawa Karimi, mbumite Kangeta, ita rimwe ndari nominated MCA, ndaromba kura, of course, nda number 2, but here I am now. Ndi fiscal analyst kiri ofisi ya Senator Meru County, Mheshimiwa Kathuri Murungi. Asante. Okay. Sure. Now, Mheshimiwa, twambirie na report iraumire utuku, yes, ya kambuni witwa Timely Kenya. Of course, antu bena maoni mwanya about researches iria ciethagirwa ikibwithwa, but ndenda kwigua uuge bwaku. Meru turi namba, Kawira Mwangaza actually, Governor Kawira Mwangaza ari number 41 out of 47. Kiri county cia Mount Kenya, ari number 8 out of 9. Muturi Okia, Governor Njuki ari number 1 Mount Kenya, ari number 3 nationally. What does this mean? Asante sana, Martin. Kambua uuni ndi fiscal analyst, ndi muthomi na ndi professional. Na ki analysis ekwa inya uuni, budget cia county na report iria tunenkairwa, nthiataa the same formula, statistics na mathabu. Yeah. Na report iria ndamithomera utuku very comprehensively. Na indeed, twi number 41, governor wetu e number 41 out of number 47, na I think rating ewe ni around 38%. Yeah, 38.9 to be precise. Yeah, around 38% inya ki kierio kiria twabuthitie 38.9. Exactly. 38.9, yeah. 38 kinya ki kierio kiria twabuthitie KCSE, I think in D plus ketha ti D. Oops. Ntirikana boya, but I think au nio rate, 38% ecethaira. Na atwirane uma. Baatu twitite 500 kilometers per hour in the wrong direction. No withire wi Nairobi, Bwana Martin, ukiuga ndenda wita Nakuru. Karimi waciithira no watere barabara wita Mombasa. No eta muno, lakini witite in the wrong direction. So, ikwona ni baatu twi 500 kilometers per hour twitite side iria itibui, in the wrong direction. Na ukithoma report ira, ibakueleza sababu imwe itumite twithira twi number 41. Mbere bariuga Meru County for the last 12 months, nontu i scorecard ya mwaka yumwe, gutithirite kwina any sustainable project. Na i uma. Ukia kulolia muntu wi number 1, Gladys Wanga, na i mwekuru, ena 73%, which is an A. Gladys Wanga ena flagship project imbingi muno, especially ki area trade kana thoko. So, ukia kulolia theme e Wanga, i biashara. Ukia kulolia Sakaja niwe number 3. Theme e Sakaja ni education. Nukwona inya project ya launchite cia dish na county, feeding programs. Ukia kulolia Waiguru inya we ari iguru ara. Na nethirite na a lot of focus ki mantu ya health. Kang'ata, kinya we top 5. Na nethirite na a lot of focus ki mantu ya health. So, the first thing bariuga gutina any sustainable project within Meru County. Na i uma, i fact. Ii ti Karimi ukua, ti Karimi County ukua, ti Gichungi ukua, i uma bwa mantu. Number 2, bakauga kiri Ekuru bonthe, bara bathuri be governor. Ni Governor Kawira Mwangaza ake wi below 50%. That is a reality. Untu ukia kulolia Susan Kihika, Fatuma Okwale, Wavinya Ndeti Machakos, Waiguru, you know, na kinya Mbarire, bonthe be ni above 50%, above average. So, ikumaanisha atiri, uti no gender ikuritana na performance. Individual wengwa, ngavana wengwa, nwe uriti ngui bwawe bukudetermine ethira e below kana above average. You know, na au indi nio maybe reality kana mantu yomba kwijira, era Gavana Kawira Mwangaza ethiritwe akiuga, ariuga atiri, kuri antu bo bomwiria arita ngui, cartels, ibo beta. Actually, na bawetire na batetikia mama nwe gavana. Na ba maybe nindi nibo bomudrag, nibo bomuchokia nyuma, ati kombe ukinyaniria maybe kiroto yake kana akinya above average, 50% ira ina ekuru bara bangi. Ariuga atiri, kuri antu ba batetikia kwethirwa ni gavana, na ariuga ati antu ba ni ubio and all that. So maybe antu baibo bomuchokia nyuma. Bara bomukucia nyuma ati kombe kurita ngui. Maybe you're one of them. Bwana Martin, uni nkithikiria rwari rwa gavana. Augire kuri na antu cartels bakwata musara jwa milioni 1 witia. Bara bakurieria atigethia atia? Atikarite ngui. Number one, president nawe ata musara jwa milioni 1 witia. Deputy president, the same thing. MPs, the same thing. So, mbere, twenda gavana atweleza atiri, na i president auaira, Auire atiri, auire kwina antu 10. Yes. Twasiumu na gichungi aja, maybe ni abunge ba kenda bathuri na senator. You see now the narrative ya kwenda kureta ni ati kinya president nario. Tutiumba kwasiumu, Karimi. Kinya bo, actually, we wari ya kinya over a million. Yes, Karimi County, tutiumba kwasiumu tu akenda bai bao, because assumption yake, na burerere Amiru ure, kuri antu bakwata musara yo million witia. Bara bawata musara yo million witia mbere i president. Deputy president. Kinya na MPs nabo bakeyira ariku. Na kwi bu nkwenda kwira Bwana Martin. President wetu no ethire Cecily Mbarire, chairperson wa UDA. Cecily i muntu mwekuru. Atamumena au atiwitikanira na utongoria bwake. Karimi Waiguru noe chairperson o Council of Governors. Sure. Atamenerwa ni, you know, governors bangi erwa e mwekuru, i muntu mwekuru. No kia kulola structure ya UDA, niyo ina the majority of the MPs. In fact, kinya Meru ina abunge ba UDA. So, ikumaanisha inya abunge o bana obetikirie Cecily Mbarire au a chairperson. Na ata baetikirie mwekuru a chairperson o UDA, bacoke county, bo batiwitikirie mwekuru endelee obathara i governor. So, number one, gavana ka atweleze, i president wauera, i deputy president wauera, i senator o Meru, ni MPs. Mea itubati kumenya. Na tuti waki na assumption. But kambuga atiri, werwe kura, na wa CEO o county ya Meru, ina kwi population milioni 2. Kurungama ua kwina cartels, mbere ruti rwari rwa mutongeria. Kinya uni nkathura rwari, undingire kura, na utindingire bonthe ibakwa. Number two, naraetire untu bungi uu atiri, kuri antu batetikire baracinda nabo. Baracinda nabo, i Mheshimiwa Kiraitu Murungi, na Mheshimiwa CS wetu, Linturi. So, ndiriuria atiri, i Linturi utetikiririe, na during swearing in e governor, narungamire, na arauga uuni nkarita ngui, na governor uria uthuri ndene Meru. Na impeachment ya mucokia. Thank you. Na impeachment. Ketha kwi muntu urungamire na governor wa Meru, etwa Mheshimiwa Mithika Linturi. Apparently. Yes, number two, rira kwari na kiatho ndene Tharaka Nithi, Mheshimiwa Kiraitu Murungi narungamire. Agwa woni ndacindirwe na ndetikiria. Na ntacindirwe i mwekuru ou, ndacindirwe i bishop. Bishop. Kwa hivyo ndetikirie na ng'auni nkumusupport. So, ngavana ringi one year after election, nontu i scorecard ya mwaka yu tukulwelia. Kurungama na kuua woni, kuri antu batetikiria, ibao batetikiria surely. Utiumba kurungama mbere president, wambirie umuria, "Ngavana ni nani?" Kaende, kaende. You know, ruti rwaria, rwarasui na national event, in my opinion. Yeah. So now, Mheshimiwa, you know, county ya Meru itwithiritwe twina nkuchanio day in, day out. Twithiritwe tutwire ndwene kuma mwambirio. You are a victim. Kinya wewe wa mantu ya. Yes. So, maybe, bii ni bio itumi bimwe biritie kana bitumite Governor Kawira Mwangaza ethirwa ari number 41 out of 47 kiri governors. Kambue ndwaa inomo kiri utongeria bwana Martin, lakini mutongeria umwe anathira cia ndwaa. Utiumba umbira President Ruto atithire na challenges ki utongeria bwake, na governors baa bangi bonthe. But bibi bitumite ndwaa ii iendelea na persist. Uni nkuririkana riria kwari na impeachment motion. In fact, ndari senate ita riu na inda supportete Governor Kawira sana, Ameru ibaicie. Mheshimiwa Peris Tobiko, senator, augire kanyua rurume rukauma ndwa na rume weya. Na consistently bibi bitumite Meru ithira ina in a point of a quagmire. Ikwithira riria CEO wetu akurungama akaria ya uni tukiringwa nthi, augire bati munda yokwa beta kurima, urwendo ba kurukia, urwendo ba withia, you know? So we became victims, nontu of course antu bera bauga indeed, twamuprovira that twina power inya ya ubenga. Number two, kwethira kwina issues cia staff thaa ii bukwona. Staff bongo, I can assure you, Karimi, these people are extremely demotivated. Ukona movement ikubwithwa within the staff, you know, population ii Meru County, muntu eritwa cibitari, aikua, I don't know, Kaguru for example. Muntu uthomerete finance ya uni, wamwithira ikiruka ugota. In fact, ya case ya Mwenda, Mwenda i professional finance. Aservite over 15 years. Na qualification ni imwe, chief officers ira ndonire inya ria twa apply ngui cia CEC. Augite ithira wina over 10 years experience. Na atokarita muntu wa finance ki finance. Iu nio area eke na abati, ura ni our accounting officer, umwike ki water. Indeed, imbi formula iriku yutumika? Urite muntu ki barabara, iu ni experience eke, ni training eke, umwikie kwa cibitari maybe, for example, just an example. So na nkuuga atiri, there is a lot of staff movement. Baro iria andikwa, okara aki, ome no turie kidogo. You know, kamucene keira that maybe utari imbea cia ngavana. Waciethira no uritirwe from your area of training, waikwa kungi. So, na the other thing, ikwithirite kwina mantu ya, you know, promotions and procedural. Muntu atiumba kwithira rua arini sub-county administrator, within a month umwethi acting director, within a month umwethi acting chief officer. Surely, ukiakulole human resource management policy, iriwa mbere, muntu mbere atiumba ku act within job group iti yeke. So, riria tukua kwina thina, tutikua kwina thina nontu kwi muntu tukumena. Na tukua kwina thina because kwina thina indeed. Yeah, na kwina thina wau maybe bau bukwona thina, na actually, gavana wire atiri, Meru guti thina yo iri kuo. Guti na thina whatsoever, nontu awire, ibu wire, awire atiri, Meru guti na thina, baria bakwona kwina thina ni antu ba 10 baba kurwa milioni. Na kainyite kuringana na we guti na thina. Kainyite mbecha ati kwenda antu baria. So, this is the main problem. Problem iria i Meru ni antu baria bakwona kwina problem. Kuringana na gavana wire atiri, guti thina i Meru. Problem ni antu baba kwona kwina thina. Bwana Mate, na nkwire, na uni ndi ndiari ndi professional, na professional especially ku analyze budget ya county. Ukiakulolia budget ya county, mwaka yu turi, yu turambiririe inya report cia control of budget itirauma. 2023, 2024, the largest budget share itite ki public administration. Na tutikuria misara niriwe, lakini o au nio legal department iri. So ikumaanisha the largest share e budget yetu itite ku kimamba. Nontu kwina so much and procedural things ikubuthe ndene ya thirikari yetu, na mantu yonthe irita kotini. Na nkwire, indaibirwe somebody aria ntikuririkana nu akiuga atiri, mamba yonthe yaya wita iya kwingwa. Court indecide cases on two issues, either technicality kana ingi twitaga substance. Na muntu wita kotini akengwa based on technicality, ti kumaanisha ati ukari na point. Maybe ika apply re yamba ri in the wrong court, etengwa, lakini no ukari na point eku, ekua. So ukiakulwelia budget share yetu, ititite ki ndawa, ititite ki kunja rui, ititite ki barabara, ititite ki mamba yariku ya county, nontu wi, kwina mantu amaingi sana ya kubwitha ndene ya county yetu yatikubua. Na yonthe yarita usuvura kotini. So nika nkauga kwina thina. Na number two, Bwana Martin, Sunday, ki mucemanio turari ayu Lare. Ikwari na mheshimiwa kuma Maragwa. Kinya te Mumiru. Ii, mama uria. Mama uria etwa Mheshimiwa Mary wa Maua. Ararungama arauga, "Wonire ndi mutongeri nkwona kwina untu butikubua. Meru ariku?" Ukia kwithira mweni na kuma Murang'a. Akea tu abuthoma mood. Akauga, "Hapa kuna shida." Na ata batu twaikasia atuga uti thina. Indeed, there's a challenge. Number two, Karemi, performance yetu one number 41. Iu kinya ende utiuritue kinya uwe wengwa. Muntu asikoere D na imwaka o mbere. Surely kwina thina. There is a challenge. So, nika nkaigua atiri, ukia kwenda kuthiria thina, na witikiria ciana nwaitue, ukauga, "Indi mpa ndawa iria mbati kwewa, ikenda uni mbumba kubua." Maybe thina iria irio Gichunge, iria turona amene, iria maybe antu ba perceive inya ikaumira mucemanio jwa Sunday, impatho cia gavana na DG. But itwonere kinya gavana agukira. Actually, I think she's the only person wa recognizire deputy governor we. We, Mpuru na Mpuru we gainire. Gavana nonekanire akitambua DG owe. Maybe ni batu na ome, o ja uria uga twina ibuyu bia mauta, tukugeria ku amplify this whole issue. It's not really such a big issue. Karimi, uni ndathikirire speech ya Gachagua very well, Deputy President. Arungama au atiri, riria antu baromba kura, baria antu beli baromba kura bendene. But na wengwa, na nukumenda i uniting factor nontu niwe deputy president. Au uni inkwona kwina thina obu between governor na deputy governor. Na indeed, nkaeta antu baba obeli. How comes Karimi, deputy president utitwire Meru? Na bo nkwenda ukwira the state eawa a lot of information ni NIS. Batu inya tutiuite, already kuri antu beku baendelea collect information tuku cionthe betumana ariku. Kwina EACC, kinya yo ni collect a lot of information inya mbere ya petition ciikwa. So na nkwenda kuwa based on information ya NIS. Na based on information ya other state agencies. Already, kinya president mbere ya Sunday, na isi hapa kuna shida. Na ibo ntu ukuona Gachagua akirita ngwira eke aerwe e cohesion. Na ure uni nkwona kwina thina, na nkeya mbite rwang'i ruu na rwang'i ruu, kenda ndibakaraithia nthi mbibo thina imbi. Na number two, Bwana Martin, kwi element kwenda kureta au. Ki analysis yetu, Article 27, miau ni nkweri inya ni kuthoma sheria kidogo. Eriwa kukeya muntu kinya umwe ubwithirwa discrimination based on naumite, based on nate awitwa, based on kethi muntu muka kantu murume. Na riria ukwona antu bembe consistently bakiuga batu tukuigua tukinyirua. Mumero wayo kwona ikinyinyila kirumi. Na kwi issue iraisitwe consistently na inya ndenda umi point out nontu ni part of analysis yetu. Riria mbeca ikureleaswa, senator wetu aeta akang'ang'anira mbeca ciiya. Batu responsibility ekwa ndi Karimi ni ki analysis ekwa ikumonitor project ira. Public participation ikubwithwa ni committee ya health e county ya Meru. Bauga batu kuringana na ripoti ira twonete cia KEMRI na kungi, barua kwina issue ya cancer muno Akachi ward na Kiegoi na cionthe cia Igembe South. Na ba recommend bauga indi batu twake cancer center within Igembe na twake in three phases. 500 million tutenge mwaka yu, yura yungi na yura yungi, kenda within 3 years ithire complete. All of a sudden, without consultation, project iria iritwa yikwa Kibirichia. Nubati ucire, what's the rationale? Menya ukibwithia project ibo ntu katiba ikua lazima ubwithie public participation. Number two, twina issue ya industrial park. I think county nitengete 250 million, na national government yana 250 million. Sisi hatuna shida, lakini iretire rwiri rwa rera. Ira antu ba region imwe bakua atiri, how comes consistently? Projects yonthe, na twinthi tukurita ugoti umwe actually through miraa, I can tell you Igembe ni contribute a lot to our, you know, even our national cake. How comes projects yonthe iria ikingira suicide ye? Na ibo antu bakua atiri, no kwithire issue ii yiri inya ya leadership yao. No kwithire nika maybe DG athetere antu ba region imwe muno monka kwakaraka kwina challenge ya ate kuthikirika. So, but one thing I want to say is that Karimi, Deputy President was very clear, there is a problem. Na mbere ya Meru, Bwana Gichunge, ariri, I think ariri e Kericho. Ariri e Kericho, yes. Na riu a Kericho, there is a problem. Kiambu, there is a problem. Na inya Meru nkiambi. Na kenda tutikauma antu agenda. Kericho, gavana ti muntu muka. Kiambu, i Wamatangi. So it has nothing to do with gender. So now, let's do this, Mheshimiwa. You know, ukugweta mantu ya kuthamwa kwa officers ba county. You know, and au nio thina yumba kwithirwa ikiyira na babu maybe. Nontu Kawira Mwangaza ena untu akwenda ku achieve kiri utongeria bwake. Na in any organization kwithirwa kwina reorganization. Kiri uriti ngui bwa thirikari kwithirwa kwina transfers. Na iji nio transfers, I mean, Mheshimiwa Governor akubwithia, kenda kuhakikisha atiri, no kinyaniria kiroto kiria enakio kia county ya Meru, to make Meru happy. Na athamia directors, you know, akuthamia chief officers, nikenda akinyilia untu buria akwenda. Actually, ni oro barasaina performance contracts. Kenda kinya gutikethirwe kwina obica umwe ukurita ngui for in one department for 15 years, burotwira. So this is her plan. Why do you have a problem? And she said she will work differently. Naugire actually akunywa muma. Augire akarita ngui, atirita ngui kura gavana Kiraitu arita, atirita ngui kura gavana Munya arita. So you guys, bwina problem kinya na reorganization ya way obisi. Bwana Martin, let me quote the Bible. Yes. Ndene Proverbs chapter 29, verses 2 iriuga atiri, riria atongeria bagirite bari itine, antu ibawiracua. Na riria atongeria batikwagira bakaririte iti, antu ibalalamika. Uni Karimi nkwenda ukuria nenya gichungi nkuria, antu ba Meru abawiritue kana ibakulalamika? Depends. No depends, itukuthikiria. Number two, human resource management ni witikire reorganization. Yeah. No reorganize fully na uti thina. But ukarita uni ndi a finance expert by training. Umbikie cibitari. Untu umbikie cibitari na atambitite kwethia no. It's not my area of training. Na within Meru County, kwina so many departments, kuma trade, you know, water, you know, agriculture and what have you. Ni untu uti undita in my line, me no undita ki trade, wambikia ki investment, that's fine because ya unbuthite Bachelor of Commerce, it's within the same range. Lakini utiumba kurita muntu from education, mwarimu, umwika ki agriculture. Na ate akaritarita ngui na ati na expertise in that area. So staff, batikwa bena thina bona reorganization, but bariuga atiri, ndita uni from my area, mbike in a similar line, nontu Meru County is big enough ku accommodate. Reorganization iriku? Reorganization ni number two, bira bitumaa muntu achieve, Martin, kintu tutaa maximum performance. Ikwithira we no mu provide na opportunity ya utumira skills yake, ara obwa kubwirira. Karimi we wi presenter, you are a media expert. Yes. Na inya gichungi. Indi muntu akurita thaa ii awikia in an accounting office, akure ndi, tubwithaire auditing na ututalire mathabu gi trial balance. Ukomba. Nitakula hiyo pesa yote. Nogu utiomba. So ni ka staff bakuwa atiri, itu batwire, ketha no tubwithira reorganization. Mbere twike in our line of training. Number two, if possible, but some of us have served in the same positions time and time over again na tutona promotions. Maybe twitete cukuru tukathoma. Tu promote on merit. Uni ukeya undimote untu ukwewa mucene weru indaketheri Karimi igoro, na Karimi maybe nagura ati u support governor. Nika staff bakuwa atiri, intimidation is enough. Number three, ukia kulola report iyi ya 9 months cia control of budget, as at March, nontu itweterete the last quarter. Kwerekanire 253 million was spent on tea and coffee and the snacks within the county. Staff bariwa bo batinywa chai. Ibagitirwe actually. Kinya o obisi, kinya maybe deputy governor uti chai. In fact, I'm even coming to learn that kwe kinya, I think residence inya deputy governor itina, I think, stima kana irui something. Kwe bio biitike bio biili. Actually, gwituika stima. Apparently, stima na rui. No kuibwa. So, okay, akwithira tu spend budget yetu tu 253 million. And 9 months. Kiri tea. Na the same staff, barua tutikundra, we have never taken this thing, we tutiona chai. Ka staff bakua batwire, treat us with dignity, treat us with respect, batu twe a conducive environment. Let me ask you, Gishunge, ina waigua any county, kana national government staff bakiandikirwa barua bakerwa between 8 and 5, na beyond ukoneka. Ukoneka kinya ukirandaranda within, you know, county precincts. But it's your working hours. It's your working hours. It was just a reminder. No, it is ankwire, that memo was very specific. Ukonwa county beyond, before the year, na ukonwa county after the 12. Nontu ibu ku leak so much info out there. Kankwire Karimi. Ki Weru TV, quote and quote. Ndenda uthome katiba. Thoma katiba article 35. Niyo ikwa government responsibility, ikwa mwananchi access to information. In fact, eriwa mantu yonthe ya thirikari kubwithia, yabati utura ki mwingi nontu i, uti muntu ukurwa musara na mbeca ciake. Uti kintu gikurwa na mbeca cia any person. Mbeca icio nthe cia mwingi. So, kinya kwira staff uwe by 5 ngagwona. Murume antu bakunika inya mauru bamatugite 5 ikinya. Yeah? Because of, you know, that form of, Once bitten, twice shy. Form of intimidation. So, antu baketha batiwiritwe, Martin, batiumba kurita ngui. And that is what is happening with the staff, the workforce in Meru County. Na uni iromba riakwa ni ndi professional. Kinya uuni thaa ii nguserve under office ya senator, inkuumba kurita ngui. Why? Because my boss, who is the senator of Meru, Kathuri Murungi, mbere no mpaka conducive environment to serve. Number two, i muntu professional. Ati kurita ngui na airita ngui based on facts. Number three, i muntu wina vision, ina twerekerete. Ngui yetu ni userve to for oversight. Article 96 tumifulfill. Mumiru one value ya mbeca ciake, ikenda Mumiru yumba wita na mbere. You know, Mheshimiwa Athiati ba gavana Gichunge bariuga atiri, kawe, Kathuri i campaign team akwandika. You see, uore umwobo. And the fact remains, okay, atirauga wengwa kanyua kawe, lakini gwituika no uchwa giti kia gavana. Are you really, babu i oversight bukubwithia? Kana i siasa? Kana i campaign ne buri 2027? Uuni kiuria kii ngukicoke Karimi, nandi kicokere yeli. Surely, imbi basic minimum requirement cia kwa campaign team ya muntu. Ti umusupport ketha no ndo musupport. Na uuni kwi muntu mburia kiuria kiu ndamwira uuni. Fiscal analyst, ngweke ne ku analyze budget. Ne ku analyze reports ya control of budget. No ku analyze reports ya auditor general. Basically, any public resources ireira through county yetu, uuni as a fiscal analyst mbati kwitha nki analyze na kubwithira twitaa reviews. Periodical reviews. Kethi project iukinya mwiso bwea na iutumira mbeca ibati utumira. Martin, uuni nkunindi kwithira ndi na degree ya mbere, masters ya mbere, ya ijiri na CPA kenda mpaka campaign team ya muntu. Uuni na baatu twi recruit based on merit. Na Mheshimiwa Kathuri Murungi nwe deputy speaker ndene ya Senate. Ka twitikirie kinya kethira ni senator wetu ena higher responsibility. So ikumaanisha kinya we, oyo ura ngavana akwenda CEC, na akwenda chief officer, kinya senator ki ngui yeke, na akwitaja at least kwithira kwina inya secretary ara, kwina fiscal analyst aa, kwina, you know, health coordinator ara, ikenda ngui yeke imuthira. So, uti campaign team Mheshimiwa Kathuri Murungi we akurecruit. Na nkwire, iti bibi bionthe bia wananchi, iti kia ngavana kia kuringirwa kura, kia senate kia kuringirwa kura, kia MP, kia MCA. Na Mheshimiwa Kathuri Murungi aerwe kura 350,000. Uti inya ungi oewa kura iu. So, we nukamatite njukumu iria, no ena murio juria munene yo kuhakikisha we ena scorecard ya kuya kwira antu that uni buri unthura ri, bu na bu na bu ibu ndombere ku achieve. Na ita ria kinya, surely, twi 4 years away, mwananchi no ukamua. Amwira mheshimiwa senator ukurita ngui mbea muno no kwata A, na ibo kuririkana actually njuzi, ki rating, Mheshimiwa Kathuri Murungi e mizani, arari number 4 in the entire country, with 70%, an A, really. Ne number 1 ndene Mount Kenya. Indi nika nkua baatu twekira siasa cia 2027. Nontu kinya uuni Martin indari ndebene, by the way, a reminder. Indarombere tika Kangeta ward, indaere number 2. Utire umbi bwa Kangeta nkiuga muntu uria uthurianga akaewa na arite ngui. Iita ria kinya antu ba Kangeta bamubwithira scorecard, bauwe, "This and this has happened." So, baatu twekira siasa cia oversight twi mantune ya 2027 turi, baatu ingwe kikatiba tukurita. Na uuni ngwekwa, iku assist senator okwa, Mheshimiwa Kathuri Murungi, a achieve ngui yeke, ikenda mwananchi omba kuona value ya mbeca ciake. Okay. Last time, Mheshimiwa Rianda akwibirukire Weru TV uri mubangone jwa rwa siasa bwina Mutembei, baugire ati Meru iritithua ya munanda yo ng'ombe. You know, that was a bit harsh. But exactly wamaanisha atia nontu, you know, munanda yo ng'ombe ukiakwenda kuona how people will take it, ni ati antu aya gutina Guti mutaratara. Yeah. Uti mutaratara. Indeed, Martin, mea munanda o ng'ombe is like a, ti cattle dip. Ng'ombe cia ikengirwe munandene, iituraa. Uti kiuria, uti nothing, wetira na wite. So what I meant is this. Na indauire untu buu. Kwi kintu gitawa leadership and governance. Na uwe kenda uringirwa kura wa leader, uti formula utiumba utumira, uti ngasi utiumba ukinya. No aracia na antu boya bakwa kura, no ubakasinya bakwa kura, no ere a leader. Uere a leader, kintu gitawa governance, ikio gitumaa uwe uumbana, kana uria kuumbana. Na imbi bietawa governance. Governance i mitaratara, structures iria weka into place. Number one, nukwandika antu based on merit, ubeka in their right positions, kenda uwe kiroto kiria winakio kiuyura, kana utikwethia buo. Na number one, atwitikirie Meru ni failite au. Untu ibu untu ukuuga muntu arua, uu ndi mwarimu, impethirwe officer wa agriculture. Anga ndi officer wa agriculture, imbikirwe kwa water. Uu ndi o finance, imbikirwe sijui kwa. So, number one, of course, itufailite au ki iraitwa human resource management. Number two, kwi kintu twitaga legal abundance. Itukuthiata sheria cia Kenya. Ukiakulwelia budget enda eta 5 billion. Yete ithi. Itite tu once kuria ake tuki sarakasi cia kotini, kesi nikwa, you know, tukumithetera. Anku ake atiri, that's number two, ibo kuthia ati sheria cia Kenya. Sheria cia Kenya irua ati muntu wonthe nae heshima. Ukiakulwelia, sorry, I'm quoting the law a lot, but nio ngwekwa, article 10 ya katiba. Ni kwaria mantu ya national values. Ikiuga muntu wonthe na treatwe na dignity. Riria ukarungama wi mutongeria, uwe wenda ugara thirikarine kara, na ketha utikwenda ita, surely, ki kintu kingi tutako, how are you treating people under you? No ba treat na dignity kana, number three, Bwana Martin, kwi kintu twitaa accountability. And I'm happy because Ameru ibayukitie responsibility ya oversight njarene cio. Ibu untu ukwona every day kwi petition iwikwa, you know, kwi thaa ii ngwiti kinya EACC nitite kwambiria proceedings cia kuthiatila petition iria ikitwe. Senate iburo Cherargei oro senator. Akiuga baa twende twatinya tukwambira kuthikiria mantu ya buretete aha, ukiuga mbeca itiutumika bwea. So accountability i part of corporate governance. Na mbeca ikiakwoneka itiutumika bwea, na especially cirita rutere rumwe. Mea report iria yaumire inya ni ndamionere, iriuga kuri antu specific bawikirwa mbe. So, ikiuri ki corporate governance eku na atia witithia utongeria bwaku. Number four, kwi kintu twitaa value for money. No withira ukura microphone ii, Bwana Martin, ibati kuma 25,000 weta umiura na 100,000. Mwananchi akona value for money. Na itukuthikathikirwa, kwa hivyo mwananchi akiuga, "Batu turiwirwa barabara ibwithitwe na milioni 10, lakini barabara inya tutikwo iteka bwithirwa grading yake ni milioni 1." So, yai mantu yaya yonthe tukumba kwithira tukithiatila, ikenda tua ubure, there is a problem. No utiumba kwithira wi mutongeria umwea, Bwana Martin, withirwa utikwatana na atongeria bangi, impossible. Riu abo ugaita reports kana how do you intend to Yes, work? So number one, kingwekwa fiscal analyst, nkethira ngitariria Amiru. Ya thai, of course, ndi na budget ii turakurukirie. Nura ntiumba kueleza thai mantu yonthe nontu bwa time, but nkethira nkieleza Amiru, ketha ni agriculture kwa mfano, thai ithanitwe million 322. Kethira ni mantu ya education, tuthanitwe 354 million. So, nkethira ngitariria ki Mumiru, every department inenkeri mbeca iana. Na every 3 months, Office of the Control of Budget akirita report, tuketha tukeleza Amiru ende ke 353 ire education ire, ii ni etumikite, na etumikite na design ii, kana na design ire ingi. Office of the Auditor General arita report. Of course, lazima twone imbi Auditor General wite kenda tu compare. Tukaanalyze na Mumiru twamwira ende ke mbeca ira bwakulukirwe 12 billion ire, milioni 10 ciitite uu, milioni 5 ninywite sai, all that information, nontu mwananchi ena haki ya kwithira ena access to information. So, uuni ndethira ngitaririe ki Mumiru mwira uma, kenda we ngwa acitire yamba. Riria akubwithirwa survey yeye, akethira akimenya untu ndirauga ikwitite bwea ri, bwi bukukari. Nandi bwire bwana, Madam Karimi. Ba tutindwene na muntu. Na mbu uuni rwari, Doesn't feel so though. Gavana akabwithia untu bubwea. Uuni ndirio ndimupongeze. Ndimwira, "Madam Governor, you've done well." Kwethira kuri untu kwina kutiwita mzuri, ndirio mbue, "Ah, mare, atwendi mzuri." So, batu so far, kwi we burona aretete bwea? So far. Karimi ri, uuni nindi nontu twira tutumire inya statistics. Report ikumira. Mbere, kintu gitumaa wirwa wita bwea is sustainable development. Na nkwire, ketha urikana itara Kibaki. Yera Mumiru imbi for the interest ya muthikiria na mutegeria. Yes. Sustainable development is what? Sustainable development iriuga atiri, bwana Gichungi. Na ntumire example ya President Kibaki. Riria President Kibaki akarire ati, endere utia maendeleo ya karatura beyond miaka eke. Na Kibaki no ire na free primary education. Arawe uuni ndi president ndenda kwambiriria murandi yo ana bathomae. Urwethira nuku afford, kana utiku afford, nubati gwita cukuru na wethia atia, na uthome. Kibaki nya ati moyo, but rwari, free primary education is still ongoing. Number two, ukiakulolia infrastructure. Kibaki no uretere issue ya Thika Road. Na nukwona na clear mantu ya jam. Kinya ati o bantu bau aburu Kibaki nethire atia? Na atutetherie. Riria ndaya na example na, for example, Murang'a County. Murang'a County governor nara introducire kintu twita universal health care. Na iri cover 20,000 households, kumaanisha micii 20,000, kinya ukaua mucii wina antu bana, bana ka batano, bau ni antu 100,000. Na aratagetera antu baba baticiumba buru. So, ikumaanisha kinya ngavana Kang'ata akauma itine rwari. Ngavana uria ukuroeya untu i kintu ki in the budget, na i policy ikulukitwe, program iria ikiendelea kuguna antu bariku? Indi lakini Amiru bariuria atiri, hatuna shida na Okolea. Lakini ngavana ungi okeya, akomba kwaya na mandibuti. Ye maendeleo? Kana mattress? Indi twina kintu sustainable. David Mutia aikwira kinya bo bena Mwangaza Care. Era bakuwa ati ni bakwaya na cards ya, was it NHIF or what? Martin, kintu kionthe mbere, project yonthe mbere ita ki mwananchi, yambere ira kintu tutaa policy. Na ukiawita Murang'a, uni ndathomere policy ya universal health care in between 2022 to 2027. Itariritie kauga batu turi county ya Murang'a, itukwenda usponsor antu 100,000 in phase 1, 2 na 3. Na turenda uba sponsor no barira NHIF, na kwina administrative miscellaneous expenses yau. Sheria iria yaikwa bunge, bunge ekuluke nawe batu tutenga million 170 cia this program for the next 5 years. Policy ekuluka, the same assembly netumikire wita kubwithia ndire itwitaga fiscal feasibility study. Area iri ni antu imicii ana, for sure i vulnerable. Njiari ni antu bana be vulnerable. Abogeta is the same, yani kwethira kwina a procedure, yani kwina mutaratara yo kuthura antu ba. Na maritwa yu ya publishwa publicly, mbeca cia tutuma wa NHIF na reviews, periodical report ikinenkanairwa. Ndenda kuria atiri, Bwana Martin. Uraigua policy ikulukitwe ndene bunge ya Meru ikiuga tuna Mwangaza Care? Ntamigua, actually, personally, ntamigua that day. I don't know, you've heard of it before? Uraigua report, I mean, uti policy. Personally, honestly. Number two, kiri budget yetu, ukuona, ini wa kwandiki twina Mwangaza Care, ino kwina universal health care na iritwa Mwangaza Care. Ni uti no ndirona ki budget. Inya ketha twina mbeca ki health docket, uti no ndirona ki budget. Number three, kwi orona list iriti ikirikana indi batu twi thirikari, County Government of Meru 2022, 2027, tukethira twi sponsor antu 200,000. Na ibo baa ndene ntura, ketha newe tukangeta, ibo baa, ketha ikewe ibo baa. Indi Mwangaza Care, no exactly. Mea ntamigua, Madam Karimi, yani ntamigua, honestly. Yeah. So now, nontu kuweta DG, na inkwona thaa cietu ni wita bunene sana. Kuweta DG Mutuma severally kiri rwari ru, na Mutuma aumire just recently, au ati batikwarania na gavana, kwina thina ati kawe na gavana. DG, you know, I remember ntuku inkai mbere ya kwaria, kuri poster yo aandikite, Weru TV baikwandika bau ati, bakiura ina DG ari, bau ati gavana, DG na chuninga ari, na obici ewe ni ingi, ara repost kiri account ewe Facebook, arauga ni fake. Au ati we na gavana bari sawa sawa, na abwithie press, au ati we na gavana bari sawa sawa. So, all of a sudden, akweja na au ati siko sawa. Batikugwatanira na gavana. You know, Mumiru no ciuria atiri, na witwira akui mwaka jumwe gutikwaraniria ri, why were you silent? Wakiri kenda ita riu rionthe, ukia kwithirwa kamba gutagwatanira na gavana. Why? Wakiri ni? Bwana Martin, kiuria kiu ndikicokia uni ndi Mumiru. Yeah. Untu mbere uni ntithirite ndi employee o county, kwa hivyo ntiumba kwithira nkimenya imbi ikwendelea ki county. Of course. Ntona na Mutuma ru actually. The last time possibly kwona na Mutuma no riria twanima wa cabinet. Irira ki that a good event. Na kubu nkwenda kuuga, uti muntu uteaa mantu iita. Kinya uu thaa ii nkaigua yaka ndi na thina we, nkauga yampe Martin time, no kwithira i pressure enio, no kwithira i stress enio, maybe kwi gauntu kari au, kautuma mbehave in a certain manner. Na uni buria nkwenda witikia no kwithira DG naete mantu iita. Akiuga, ampe nteto iita, maybe ikabadilika, maybe tukakara nthi, maybe tukaraniria, maybe mantu yachenjia. But uni mbitikacia mantu yumite kanyuene ka mwene. Ukia kwithira we wengwa narungamira arauga uni ri, ntaria na ngavana okwa rua, ngari ekwa official na ndiciikirira mauta, indathamirwe obisine, indabutirwe antu bonthe. Withira wina reason iriku ekuria witikia, whereas no uite, me yumite kanyuene ka mwene. So, na mbue silence eke, either no kwithira nae ya mantu iita, untu mutongeria wonthe omwe na ampe mantu iita. Let me give things time. Number two, no ethira yari intimidation also. Yeah. No ethira nauga anke akwaria kwikara atia. Mea muntu no ethira ena the fear of the unknown. Akauga no mbari kinya kukathuka nkuruki, itwankire, obo bukeya nketha atia, nkabuthira. So, there must have been different reasons. Lakini nontu naaririe. Na mantu aya ya capture national government nontu ndi thai mantu ena president na deputy, i beyond inya Meru. Ka tuende mantu iu ndaibire Ruto kinya wengwa president akiuga mantu ashughulikira, deputy president au ashughulikira. So, ka tubae time nontu ni atongeria na nibo ba, you know, they are symbol of national unity. Tuone uria mantu yaka solved, lakini ndina imani mantu yaka solved. Na number two, mbua senator wa Meru Karimi naelezere bwa ngweke ni kurungamira interest ya county. Na gukethira kukiumbika, uti makosa ya Senator Kathuri Murungi inya wetwe Kofi Annan. You know, between governor na deputy governor. Ulisikia wapi? Nontu Ate ya Martin, Martin, ngui ya senator ikumenyera interest cia county. Cia county, na na uria we waunire, ndi mheshimiwa Kathuri Murungi, ndi senator wenu, ngwe kwi kumenyera interest yenu. But Amiru, so, gavana woni na wite Karimi already, senator no wina kibuyu kia mauta. Ni wona ni ankwira Amiru atiri, Senator Kathuri Murungi e tayari. Nontu uwe Karimi umite, I think, inya South Imenti. Uraigua mheshimiwa Kathuri Murungi ena inya ndwa. I think he's a very peaceful man. I muntu wendete thiri sana. Na nathirite ere MP. Ya senator kidogo. For 10 years. Kankua atiri, Amiru bamenye senator. Ngweke mbere iku ensure interest ya county ni gwitana mbere bwea. Na kukethira kwina ndwa, senator ena jukumu ekwatanithia ara kwina thina. So, uni na nkwira inya mheshimiwa gavana gukombika. Na akara nthi na senator, na ete DG, bakara nthi. Senator atira moni utatua mantu ya, no ethira noe Kofi Annan o Meru tureterete. Okay. Uko Kofi Annan, kidogo. Ti ono ntu kinya wengwa na wire ngwataniro na CS Mithika Linturi, ti sawa sawa, batikwaraniria Mithika ati muringa era thimu, so maybe au ni abati kwambiria. But again, no tukweta Mithika, ni nkwenda tuthoma comments inka ikethe time yatwitikiria. Atongeria babaingi baria baromere kwaria ntuku iria ya Jumapili, icho kiri mucemanio ya Lare, ni bonanirie bakiuga ati ni bakwenda Mithika a kingpin. Oro nturari na Mheshimiwa Gideon Kimathi, au ni economic advisor wa governor. Araugire atiri, atongeria ba, you know, nibo bakureta thina nontu, why would you, na inya uu ndenda uciurio, ni ti untu bukwenda kwithirwa kwina mutongeria ungi o Meru na kwina governor. Governor is the boss wa county. So why do we need another one? Yeah. Ni ti untu bugwite kwithirwa kwina kingpin. Bwana Martin, governor no bati kwithira ari symbol of unity o county. Na uti kintu gikurestrict muntu uthuri na kura kweana maoni yake. Nontu Article 1 irua inya yonthe, all the power, the sovereign power ina mwananchi, na ami exercise through muntu uria uthuri. Although inya mwananchi ena haki ekua burakwenda. Rira MP kana kiama kia MPs kirungamire kiugo baatwi, malalamishi yetu kana interest yetu, atukinyithairie president through muntu ukari nthi au. Uti makosa nontu wi, bakia kwigua bati comfortable na ngavana. Kana ngavana batiaranairia, kana batikara nthi berana. Batiumba kwithira inya bo be comfortable utuma muntu batikara nthi nwe. For sure, you know, batithira be comfortable, ketha batiaranairie na ata wamutuma. Number two, no bethira ba insinuate that ngavana maybe bationananga na president, kana maybe batiaranangairia. Who knows? You know, utiumba kumenya ni wisdom iriku batumaira. Na kwa hivyo, MPs kuwa bo ibakwenda muntu uria ukari nthi akui na atwitikire CS Mithika nwe in the cabinet. Ara mantu ya Kenya yakwarirwe nethera akari nthi. There is nothing wrong. For sure, for sure. Kuanika CS aewe that responsibility, nontu no ukari nthi akui ara. Na kinya rira my boss, senator augire, you know, maybe kutara consultation, atauga, you know, with any ill feelings, na auga ake atiri, kinya we kethira naroritwe, no akethira inya e support idea iriku. Lakini nontu atiuritwe mea Rigiji augire atwe twi truthful men. Tuwe uma. No ethira ndi nauga uma bwake akauga, "Uni nti na thina re, lakini kinya ni nkiurwa re, no kwithire." No kwithire. Ni kama Gachagua amekuwa role model hii town. Truthful men. You know, with that, sorry, Kwa hivyo, Bwana Martin, kankuga atiri, Gideon narayanire maoni yake, no te makosa maoni. Lakini utiumba kusukuma antu. You cannot force people. Utiumba ku force antu wenda bete through channel iria bakwona batiumba witanio. Ukea kwithira MPs ba Meru ni antu baringiri kura. Na kura cio kwanza iekwa amwe. Ciaketha ni kili tu iraringirwe Igembe Central, nongi, nongi yekwa amwe, i more than 1 million votes actually. Ukia kwithira kanyua, tunyua tutu tuonthe tukara nthi tuwa batu tutiumba witira ari. Who Who are you to force them? You know, that explains thina iria irio, na miario iria gavana ati antu be 10, ibo thina ibo. Nkuria atiri, Martin, ni bau baba witwa antu 10? Menya, uni ntiumba ucomment. Batakinyite oro tu wene afuasi ba Yesu. Ntiumba ucomment mbua antu ba 10 bau. Nontu ikwari na clarification. Antu ba 10 ri, bewata musara ya milioni. Milioni 1. Na president na DP. Yes. Okay, katore comments nontu bwa time, please, watwitikiria. Na by the way, I did not want to say this, lakini Mheshimiwa Gideon Kimathi oro araugire, boss yoku is a cry baby. Yeah. Araugire, actually, nonanirie some weakness. Nka respond to that. Flomina Nkatha kiri Facebook. Imagine Facebook. Ariuga atiri, DG ni mutaane wa Kimiru, so akiri kuona kana gukabua untu muntu umume atithwanagia atamenya uria kuri, okay? Nawe PK hapo kwa, okay, ario tuona. Fendencio Mwenda ariuga, Martin Ndula, please, punguzeni siasa. He thinks that ni tukwaria siasa sana, so he think, ariuga tupunguze siasa kidogo. Unfortunately, Meru is a county of politics. Now, there's someone here. Junior ariuga, sorry. Applying all hypotheses and theories on earth, I don't believe that any leader has a unique method of running any administrative unit. Telling us that the governor has a unique way of running the county is a weak excuse for cushioning incompetence. Running of counties is standard because it is not a church or a private entity. You can't tell me that because Munya and Kiraitu lobbied for donor funds project from European Union and World Bank, the governor is not going to that path because she has a unique way of doing things. Failing to reason outside the 12 billion disbursed by Exchequer is not uniqueness, but incompetence. Tukirikie, Mheshimiwa Karimi. Na nenda comment au. Tukirikie. Ntamea no aria mantu ya donor funding, eh? Aritwa Barry Junior Kabaya. Oh, Barry, oh, Barry. Salams ki Barry, muntu nkumenya, tumite noe ntura imwe. Ibukuririkana last year, budget ya county ethomera 14 billion. Na twitikirie, muntu naye wa credit, Mheshimiwa Kiraitu Murungi neerete ku lobby sana. A lot of donor funding. Na uni, as the information I have right now, is that some donors ibapulite out. Kinya Danida ntiwitikia ikethira i finance a lot of county project this time. So ikumaanisha atiri, twingwa, tutina good relations na the external partners. Tutina good relations na potential donors, tutina good relations na antu bomba kwia inya bo batwiyika. Na ukea kwithira twingwa itukuremwa i management yetu ingwa. Kinya muntu uria uri outside atitwitikia. Number two, as Barry ugwa, uti njira unique. Mea, uti njira unique umba kuwa nio mbiyite nio tu unique itoneka from the starting of the world. You know, kuma 1963 ni iriku iyi tutona. Itutestite, tutesti kuma ba Moi, kuma, you know, Uhuru Kenyatta, President Kibaki, tukwiyende Munya, Kiraitu. Ibu ikubu unique twite kwona tutawai kwona. There is, na ibu onto sheria yandikawa. That is why we have a public management formula that ita na njira, ita na njira, na inya wongela, ongela untu bubwa. So, na nkauga atiri, ukea kwithira untu bu unique bu butwitithia kaende, kaende monka number 41, uni nkwona ni kaende, kaende guku ati kubwa. Is your boss the cry baby? My boss is not a cry baby. Nambwe bira Mheshimiwa Senator Kathuri Murungi endete. Nendete thiri muno. Nendete wita na mutaratara. Ti muntu, you know, is a very organized man. Na kwaria uma Karimi, kutibati ku misinterpret for weakness. Kinya uni mbara cia ukwire kinya inya nikauga endere, ai, uma mbari uma. So, Mheshimiwa ti cry baby, he was speaking the truth, na mutongeria umwe Karimi kara cia uma. That is it. Mutongeria umwe kara cia uma. Thank you so much. Truth. Wachaneni na wimbo wa Gachagua. Thank you much. Asante sana. Na muthikira mutegeri wa Weru, asante nontu bwa kwithwa wina batwi. Thank you very much, Karimi Karimi, CPA. Asante. We hope to see you soon. Thank you so much. Absolutely. Asante. Asanteni for this chance. Thank you. Na Mumiru tuendelee kuthikiria Weru TV, Weru FM. Au nio Weru bwa Miru buri. Ah, sure. Weru.